programa informativo Konsiente ku Ia riba energia duradero. Televidente bonochi i bon bini den Konsiente ku Ia riba energia duradero. Esaki ta e programa informativo riba maneho di energia duradero i uso konsiente di koriente. Ami ta Sidalina Bleker i ku sumo plaser mi ta introdusí na boso e programa di awe. Manera kisas ya boso sa, dia 23 di novèmber di aña 2011, Konseho di Minister a stipulá e nota di maneho suministro di koriente duradero riba eskala chikí Kòrsou. Tambe nan a stipulá e tarifanan pa suministrá koriente bèk na Aqualectra. Señor Gerrit Schotte, Prome Minister di Kòrsou, den un entrevista ku señor Jacques Heide a duna un splikashon amplio riba esaki. Ban wak na kontinuashon. Señor Schotte, Gobièrnu di Kòrsou a desaroyá i aprobá un maneho pa ku produkshon di koriente duradero. Kiko e maneho aki ta enserá? Korekto, dia 6 di novèmber 2011 nos a aprobá un maneho ku ta vloei for di e maneho general di pais ku a wòrdu aprobá dia 6 di febrüari 2011 i lokual nos a stipulá ta e maneho di suministro di koriente duradero riba eskala chikitu pa Kòrsou, kua den dje ta kontené kondishonnan i e preskripshonnan pa produkshon di koriente na eskala chikitu, pa kas di famia, pero tambe pa, nan nos bisa, institutonan, usuarionan komersial. Anto, lokual nos a hasi tambe ta stipulá e tarifa di suministro di koriente bèk riba e ret di Aqualectra. Kiko e meta di e maneho aki ta? Bon, ta pa en realidat nos logra di stimulá e uso di energia solar i tambe di bientu, schakel bai over di e produkshon fosil, dus e produkshon di diesel komo un di e basenan pa produkshon di koriente, ku awendia mayoria kas i negoshinan tin un generador di diesel para enanan, dus nos ta purba di switch bai den otro direkshon. Ta un kontribuyente komo pais tambe di ménos emishon di e, nan nos bisa, lokual ta kibra eigenlijk nos ozonlaag, dus e emishonnan di CO2. I en realidat hasi uso di lokual naturalesa brinda Kòrsou pa awe, meimei di lokual nos a wòrdu kategorisá den pasado, un pais islanan inútiles, awor aki ta resultá ku juist e kosnan ku naturalesa duna nos di orígen, ku ta solo, anto den e kaso aki tambe bientu, aparentemente ta esaki ta e rekursonan natural ku ta e rikesanan pa futuro. Tambe pa e maneho di koriente a stipulá metanan i puntonan di salida, hopi importante. A sòru promé pa regulashon i ehekushon pa na un dado momento e kriterionan pa konekshon di riba e ret públiko tabata stipulá. Algu hopi importante pasobra nos ta weta e desaroyo di energia renovabel ora el a drenta, nan nos bisa den Karibe komo ehèmpel, nan a bai traha riba e implementashon sin a zòrg pa e regulashon i kon e ehekushon ta bai tuma lugá tabata ta na òrdu butá promé. Esaki ta buta ku awe nos ta un malchi di un ehèmpel bon pa Karibe, bon pa mundu, ku asta esaki a trese ku un presidente di un pais ku a haña un, nan nos bisa, un desaster natural, den e kaso aki e aardbeving, ku práktikamente a destruí Haití, ku awor aki den nan proseso nan tin apenas un penetrashon di koriente di 12% den e pais, kousando ku no tin klaslokalen, dus no tin edukashon, dus no tin un desaroyo ekonómiko sosial den e pais, pasobra si bo por eduká bo generashon ku tin ku asumí sierto responsabilidatnan, bo tin un paro general den bo desaroyo di bo pais. I dikon e ta bini Kòrsou? Pasobra e plan ku nos a traha, juist regulando, butando un plan di maneho in place promé ku bo bai implementá, ta lokual un pais ku awor aki tin ku desaroyá eigenlijk bo por bisa from scratch, e ta bezig ta pensando kon e ta hasi esaki di e mihó manera i aparentemente Kòrsou tin e energiebeleid ku por wòrdu kopiá i wòrdu implementá di un manera apropiá p'e pais aki den desaroyo ku ta den e kaso aki Haití. Dus bo por weta ku Kòrsou a sabi di desaroyá un plan ku awe ta un modelo pa otro paisnan den nos region. Señor Schotte, kiko ta e puntonan di salida? Señor Schotte a menshoná esei un ratico, e puntonan di salida pa bin ku e maneho pa produkshon di energia duradero. E punto di salida awor aki pa e maneho nobo aki den produkshon di skala chikitu ta pa entre 0 kilowatt di produkshon pa 10 kilowatt, e kas doméstiko por retorná bèk n'e ret di Aqualectra één op één. Dus, Si bo tin un dakoppervlakte na bo kas, anto bo tin kapasidat a base di bo roof capacity, pasobra esei ta bepaal eigenlijk kon grandi bo grid solar lo por ta, depende kuantu superfisie di dak bo tin. Na nos bisa bo a logra buta un grid solar di 7 kilowatt produkshon. E 7 kilowatt aki diariamente, ora bo produsí, bo por retorná bèk tot 10 kilowatt, dus bo tin un ret, bo tin un grid mas chikitu, ku lokual bo tin na kapasidat di por retorná bèk, pero bo ta retorná bèk één op één. Anto, na e momento nos ta papia di net metering. Ku bo ta hasi, bo ta reverse eigenlijk bo meter bèk na momento ku bo tin e oportunidat di por retorná bo 10 kilowatt na promé di e promé dia. Dus e proseso aki a wòrdu stipulá i e di 11 kilowatt òf di 12 kilowatt. Imaginá bo ta ku vakantie, práktikamente tur bo aparatonan doméstiko na kas ta fuera, ta pagá, juist, ta fuera di produkshon, di draai. Anto bo, of, obviamente, nos tin 5 plus ora di sun peak hours na Kòrsou, bo ta produsiendo koriente, bo ta logra produsí e 10 kilowatt, reverse back riba bo meter, pero bo logra produsí 1 òf 2 kilowatt mas. Pa e bedrag, pa e 1 kilowatt, e di 2 kilowatt, e di 3 kilowatt, gobièrnu tambe a stipulá un tarifa. Esei ta hopi importante, pasobra esei a buta eigenlijk e spin-off, pasobra ku hende por un feasibility study, mara back na kon e lo paga su invershon asina na su kas. Pero tambe pa e usuarionan komersial, tambe nos a stipulá un tarifa. E tarifa di kas ta mas abou kompará ku e tarifa komersial, pero esaki ta e estímulo, e insentivo ku gobièrnu a aprobá pa un dado momento, berdat, bo haña spin-off den nos komersio, pero tambe den nos kas doméstiko pa implementashon di energia renovabel, sea a traves di panel solar òf molina di bientu. Asina, tin tres proyekto ya kaba ku ta konosí pa nos. E FOL, e base amerikano, ta hasiendo un instalashon, segun mi, di 1 megawatt di koriente solar. Bo tin tambe Marina Hulandes, ku ta hasiendo un instalashon di 850 kilowatt na base di Parera. I bo tin tambe sierto supermerkadonan ku ya kaba kuminsá prepará instalashon di un grid solar riba nan dak nan plat ku nan tin di nan warehouse nan. Ke men, bo tin un proseso ya kaba ku ora bo bai konta, bo tin un aantal megawatts bèrdè ku ta bini danki na e maneho e implementashon di e maneho aki di energia renovabel. Pues, kiko ta e efektonan di e maneho aki pa Aqualectra? Wak, mester tin un balansa. Pues, suministro bèk i e tarifanan esaki no mester trese kostonan irasonabel kuné pa Aqualectra. Esaki ta lógiko, ya ku Aqualectra tin i ta mantené responsabilidat pa ku e ret públiko di koriente. Dus, komo backup pa tur kas i famia i organisashon na Kòrsou, bo no por hinka Aqualectra den un situashon di riesgo. Anto, esei, eigenlijk, lokual bo a logra ta, ku Aqualectra, whatever tin tekort na koriente, awor tambe bini danki na invershon di kas komersial òf kas doméstiko. Dus e balansa ku nos tambe logra, i bo ku nos tin un tekort, pasobra den pasado nos tin diferente blackouts, e pais ta kresiendo, nos ta trahando edifisionan nobo, sentro komersial nobo, nos tambe tin awor aki un Sambil, ku tambe awor traha riba 35 mil meter kuadrá, tambe tin 2 mil kupo di trabou, dus obviamente bo tin Kòrsou desaroyando, dus bo tambe tin mester di mas suministro di koriente, pero lokual nos ta asina, nos ta balansá i Aqualectra awor aki danki na e implementashon di e beleid nobo aki di koriente ku a sali un source di produkshon di koriente, uno, renovabel, danki na rekursonan natural, i dos, e no e invershon ku ta wòrdu si no ta bini direktamente for di Aqualectra. Dus bo tin un balanse bunita ku un dado momento pa kolmo ta zorg ku bo ta haña eigenlijk suministro di energia bèrdè riba ret públiko di Aqualectra. I di otro banda, e tarifa ta stipulá na un tarifa rasonabel, 40 cent kas doméstiko, 42 cent pa un kas komersial. Dus pa Aqualectra e un win-win situation. Normalmente lo tin ku pensa kon e tambe traha e megawattnan aki di un forma aselerá, awor aki di un forma aselerá, for di sektor privá ta saliendo produkshon nobo di energia bèrdè, den kaso ku sea bientu òf for di energia solar. Gobièrnu a stipulá ku nan ke ta un ehèmpel pa spaarmentu di koriente. Pa ku e maneho di energia duradero. Esaki tambe ta e kaso i kon gobièrnu lo hasi esaki? Korekto. Por ta ta bon pa bisa i pa pueblo komprendé ku e maneho tin tres punto ku ta prinsipiel e stapnan ku nos ta kana. Bo na promé lugá ora bo ta implementá un maneho di energia nobo den un pais bo tin ku hasi e tres stapnan aki. Unu, promé bo ta spar, dus bo ta yega na e konsumo real ku bo tin mester pa kas, pa un edifisio, finalmente ora bo kuenta e pais, e pais a yega na e ta usando lokual di bèrdat, di un forma efisiente e tin mester di usa. Kon bo ta hasi esei? Dor di aparatonan speshal. Aparatonan awe manera airconan inverter ku ta hasi 30 pa 40% ménos uso di koriente konforme e airco konvenshonal ku semper nos a konosé. Bo tin un frishider tambe ku ta un green appliance ku ta usa ménos koriente. Asina bo tin diferente aparato ku ta drentando den e sirkuito di uso di kada kas komersial pero tambe negoshinan ku ta butando baha e konsumo di koriente. Asina nos a kue tambe edifisio por ehèmpel di Finansas. Bo por a weta den e kampaña anterior ku nos tabata tin e edifisio aki komo modelo. Bulbsnan a wòrdu kambiá praktikamente denter e edifisio. Ta bayendo over na sensornan ku na momento ku e Body heat no ta wòrdu identifiká den un kamber, tur kos ta shut down, airco ta shut down, lus ta shut down, ke men no tin konsumo di koriente, na momento ku bo drenta, e sensor ta identifiká, lus ta sende bèk i airco ta sigui tra. Ke men bo tin un proseso di kosnan ku nos konosé ya kaba na hotèlnan pa hopi aña, pero awor aki edifisionan di gobièrnu ta wòrdu ekipá i nos akinan den Fòrti bai asina leu tambe ku awor aki un Noordvleugel ku tin p'e último dieseis añanan tabata fora di uso den su remodelashon, butando e bèk pa por wòrdu usá pa kasi 90 empleado públiko. Nos ta bai usa airconan inverter, nos ta bai usa led lights, nos ta bai usa i ta planeando asta pa riba e dakplat ku nos tin ariba nos bai buta un par di ekipo di energia solar ku por produsí sufisiente koriente por ta nèt pa nos por iluminá e edifisio den oranan di anochi. Ke men, e energia ku nos ta kapturá den dia, den ora di dia di lus, nos ta us'el pa anochi nos por iluminá e edifisio i tur kos keda iluminá manera kalke edifisio lo mester tin. Ke men, esaki ta prosesonan ku gobièrnu i aki den Fòrti tambe tur airco ora nan daña, e airco nobo ku ta wòrdu remplasá kuné ta airco inverter. I asina aki nos a yega na final di e promé episodio. Nos ta bek otro siman, kuarto pasá di nuebe na Tele Curaçao, mitar di ocho na Kanal 24 i no kuarto pasá i seis sino mitar di nuebe na CBA Television. Esaki lo keda asina aki pa tur siguiente programa. Pues, sintonisá nos. Danki pa bo atenshon, pasa un bon anochi i kòrda, nos futuro berdadero ta ku energia duradero. E programa informativo Konsiente ku ia riba energia duradero.